Чӑваш кӗнеке издательствинче кӗҫӗн ҫулхи ачасем валли «Сказки разных народов» ятлӑ юмах пуххи пичетленсе тухнӑ. Унта пӗчӗккисемшӗн илӗртмӗш нумай. Хӑйне евӗр кӗнекене Елена Енька пухса хатӗрленӗ. Ӳкерчӗкӗсем те унӑнах. Хуплашкапа тӗрлӗ пайсене уйӑракан иллюстрацисен авторӗ Станислав Юхтар. Юмах юратман ача ҫук ӗнтӗ. Асамлӑ тӗнче пӗчӗккисене илӗртсе кӗрсе ырӑпа усала, илемлипе килпетсӗррине уйӑрма вӗрентет, сӑнарлӑ шухӑшлавне аталантарать. Чӑваш кӗнеке издательстви хальччен халап пуххисем чылай кӑларнӑ, кун йышши пулманччӗ-ха. Ку уникаллӑ кӗнеке. Ачасем юмахсене вуласа ытти республика ытти халӑхӑн юмахӗсене вуласа чӑваш халӑхӗн юмахӗсемпе танлаштарса аталанса, выляса Чӑваш Республикин культурине вӗренме пултараҫҫӗ тата ытти халӑхсен культурине пӗлме пултарӗҫ. Юмах пуххин хӑйне евӗрлӗхӗ сюжет йӗрӗпе, сӑнарӗсемпе чӑвашсеннине ҫывӑх ытти халӑх юмахӗсене танлаштарма май туса панинче. Кӗнеке вӗҫӗнчи ятарлӑ вӑйӑсемпе ыйтусем урлӑ ача пӗлӗвне анлӑлатать, тӗпчеме вӗренет. Пухса хатӗрлекен бурят, ирҫе-мӑкшӑ, туркмен, пушкӑрт, казах, калмӑк, вырӑспа тутар тата ытти халӑх юмахӗсене чӑвашлипе юнашар лартнӑ, темине кура тӑхӑр пая уйӑрнӑ. Пай ячӗсем те илӗртӳллӗ кӑна мар, вӗрентӳллӗ те. Вулама пӗлетӗп тесе шутлать ача. Тытать кӗнеке, уҫать. Ага, картинка интерес, ӳкерчӗк хитре, интереслӗ. Вулам-ха. Шрифт шултра, юмахӗсем кӗске. Тытать те вулать савӑнса. Тепӗр кун илет, ага, куна вуланӑ, халь теприне вулас-ха. Куна вулать. Ага, ку вроде пӗр пек. Анчах уйрӑмлӑхсем пур. Амӑле урлӑхӗсем пур. Вӑл ӳкерчӗксене танлаштарма пултарать, текстсене танлаштарма пултарать, шухӑшлать, шухӑшлаттарать. Елена Викторовна ӳнерҫӗ анчах мар, педагог пулни ку ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тӑван ен культурине вӗрентмелли кӗнекесен авторне чӑваш мифологийӗпе сӑмахлӑхне тӗпченӗ чухне пӗр-пӗринчен инҫетре пурӑнакан халӑхсен пӗрешкел юмах-халап пурри тӗлӗнтернӗ. Чӗрчун юмахӗсене Енька паянхи пурнӑҫпа тӳрремӗн ҫыхӑннисене суйласа илнӗ. Ансаттисенчен пуҫласа пӗчӗккӗн кӑткӑсрах шухӑшсем патне ҫитмелле вырнаҫтарнӑ. Аслӑраххисем вара, например, ҫиччӗмӗш задание вулама пултараҫҫӗ. Ҫав ваттисем сӑмахӗсем хушӑ каять ҫав юмаха, ҫак идея валли. Пӗри анчах кайма пултарать, теприсем уже урӑхла шухӑшлас пек, шутлас пек. Вот ыттисем те ҫавӑн пек. Савӑнмалла, вылямалла, йӑпанмалла тата шутламалла. Кӗнекене мӗнле илемлетни хӑех уйрӑм пахалӑх. Станислав Юхтар паллӑ ӳнерҫӗ ӳкернӗ сӑнарсем чӑваш тӗнче курӑмӗ ҫинчен тарӑннӑн та анлӑн, кӑсӑклӑн та илемлӗн каласа кӑтартаҫҫӗ. Юмах пуххине пичете хатӗрленӗ Ольга Федорова редактор та ҫак интереслӗ кӗнекене ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ хапӑлласса шанать. Темиҫе хут та вуласа тухатпӑр. Чи интереслине палӑртма тӑрӑшатпӑр. Ӑна ӳкерчӗксемпе те, ҫак тӗрлӗ шрифтсем ҫавсемпе те вулакана кӑтартса пама тӑрӑшатпӑр. Пӗр пӗчӗк самант кӑна сас паллине кӑшт илемлӗрех тӑватпӑр та вӑл выляса каять. Ачасене кӑмӑллӑрах пулать паллашма. Ҫавсене пӗтӗмпех шута илсе ӗҫлетпӗр. Ачасем кӑна мар, аслисем те киленсе вулаччӑр тетпӗр. Мӑнукӗсемпе, ачисемпе пӗрле. Юмах пуххи хальлӗхе пин тиражпа тухнӑ. Ыйтакан йышлӑ пулсан Чӑваш кӗнеке издательстви хушма кӑларӑмпа тивӗҫтерме хатӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Ингалакова.